Паян Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Иванов ячӗллӗ патшалӑх преми лауреачӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ професси пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Леонид Сергеев профессор 85 ҫул тултарчӗ. Турцирен, Венгрирен, Раҫҫейри хуласенчен, республикӑри йӑхташӑмӑрсенчен саламлӑ ҫырусем килеҫҫӗ. Ҫак ырӑ сӑмахсене йӑлтах Леонид Сергеева халалланӑ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех ӑслӑлӑхра тӑрӑшать. Ун ҫулӗпе утакан студентсем халӗ вунпиллӗкӗн, пурте ӑслӑлӑх кандидачӗсем. Вӗсем, Леонид Павловичӑн ӗҫтешӗсем, ӑна хисеплекенсем, пурте пӗрле педагогика университетне пухӑнчӗҫ. 20-21-мӗш ӗмӗрсен хутлӑхӗнчи наци чӗлхисемпе вӗсен диалекчӗсем теори тата практика ӑслӑлӑхпа практика конференцие уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Пирӗн паянхи кун университетра Леонид Павлович ҫав тери тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан лабораторине, диалектологи лабораторине ертсе пырать. Вӑл вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ ҫав РГНФ тетпӗр эпир проектсене, проекчӗсене хӳтӗлесе ҫав проектсенче укҫа-тенкӗ уйӑрса парса хӑйӗн ӗҫне, кӗнекисене кӑларса пырать. Халӗ акӑ ҫав тери интереслӗ тата пӗтӗм ҫӗрте анлӑ сарӑлнӑ диалектологический атлас тетпӗр. Вӑл та ҫав тери интереслӗ. Чӑваш чӗлхипе энциклопеди словарьне вӗҫлесе пырать. Вӑл пирӗн ентеш те, вӗрентекен те, ертсе пыракан та ырӑ тӗслӗх кӑтартса малалла ертсе тӗрӗс ҫул кӑтартса пыраканӗ. Вӑл пире вӗренме пулӑшать, пӗлӳ илме пулӑшать, ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллаштарать. Хамӑр чӑваш чӗлхи, вирьял чӗлхи те чи кирлӗ вырӑнта, чи ҫӳллӗ шайра тӑнине палӑртать. Леонид Павловича эпир паянхи кун сумлӑ юбилей ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, чӑваш юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, пархатар канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Леонид Павлович ҫырнӑ методика пособисем кашни вӗрентекен сӗтелӗ ҫинче алӑ айӗнче выртаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе ятарлӑ куравра паллашма пулать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.